Merhaba, günaydınlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sabah yolculuk var. Aracımızı akşamdan şarja koyduk. Yani sabaha karşı işte uygun saati kendim hesaplayarak şarja koydum. Çok az bir bagajımız var ve şimdi şarjdan da çıkaracağız. Şarja bakalım. Evet, şarj zaten dolmuş. Şimdi şarjdan çıkarayım. Evet, Android Oto'muz bu şekilde hemen açılıyor. Kilometre bilgilerini bir kontrol edelim. Şu anda aracın kilometresi 971 kilometrede, altta görünüyor. İstanbul'dan geldiğinde araç yaklaşık 7-8 kilometredeymiş. Buraya gönderilmeden önce sıfırlanılmış ilk önce. Ve aracımız %100 şarjda şu anda 505 kilometre veriyor. LED aydınlatma taktım. Buradaki aydınlatmalar sarıydı. Bu şekilde arka tarafı da aydınlatıyor bayağı. Birkaç tane arkadaştan görmüştüm YouTube'da. Çok güzel aydınlatıyor bu şekilde. Yoksa kendi aydınlatması maalesef iyi değil. Koltuk ısıtmaları falan çalıştırırız biraz sonra. Yolumuza bakalım ne kadarmış. Şu anda gördüğüm kadarıyla yaklaşık 200 kilometrelik bir sürüşümüz var. Tire'ye gideceğiz. Orada hem kahvaltı yapacağız. Arkadaşımız da var orada. Hem de şarj ederiz. Şimdi 100. kilometredeyiz. Kilometre ve yol bilgisi vereyim istedim. Yaklaşık 108 kilometre yolumuz var. Hava sıcaklığı 13 derecelerde. Evet, klimayı görüyorsunuz. 30 dereceye ancak getirince birinci kademede çalıştırıyoruz ama yani ancak ısıtıyor işte. Biraz ısıtıyor. Havada çok aşırı da soğuk değildi. O yüzden bu şekilde çalıştırdık. Görüyorsunuz lastik basınçları. Yani aslında daha yeni yaptırmıştım. Ama lastik basınçları maalesef yine hava soğukluğundan kaynaklı muhtemelen bu şekilde. Tire'ye vardığımızda tekrar bir bilgi veririm. Maalesef yolu kaçırdık. Yolu kaçırdığımız için de bayağı bir uzattık yolu. Normalde aslında saat 10 gibi orada olacaktık ama dalgınlığımıza geldi ve yolu kaçırdık. Yolu kaçırdığımız için de epey bir süre var. Yaklaşık 200 kilometre oldu. Tabii ki tüketimimiz arttı. Niye arttı? Ona da bakalım. İşte klimamızı arttırdık. Klimayı yaklaşık 31 dereceye getirdik. Hatta 3 kademe falan yaptım. Ancak içeriği ısıttı. Biraz ısındıkça, yol ilerledikçe lastik basınçları da arttı. Saat 10.30 gibi Tire'de olacağız. 52 kilometremiz var. Şu anda da 191 kilometredeyiz. Evet, şu anda Nursel'in iş yerinden arkadaşı. Toprağı de toprağı. Toprağı aynı zamanda Malatyalı. Osman abimiz de eşi. Tire'deyiz. Onlar da kahvaltıdayız. Çok mükellef bir kahvaltı var şu anda. Teşekkür ediyoruz onlara da. Evet, çok teşekkürler. Vallahi hakikaten acayip. Hakikaten her şey var. Yok yani. Evet, açık bir kahvaltı Olsun, sanki her zaman benim. Evet, şu anda Tire'den yola çıktık. Yaklaşık 40 dakika sonra Birgi'de olacağız. Bu arada Sevim Osman çiftine teşekkür ediyoruz. Bizi çok güzel ağırladılar. Kahvaltı da doğal ve organikti. Her şey vardı, yoktu yani ve kendi ürünleriydi. Çok güzeldi. Özellikle ıspanaklı peynirli gözleme mükemmeldi. Reçelleri de şekersiz olduğu için onlar da çok güzeldi. Ve Birgi'ye giriş yaptık. Hava çok güzel bir havada geldik. Ödemiş kötüydü. Ödemiş'i beğenmedim. Girişi bu şekildeydi. Girişini göstermek için açtım. Şu anda Birgi'deyiz. Birgi Ata Konağı'nda konaklayacağız. 2500 lira geceliği 2 kişi. Birgi'yi duymuşsunuzdur muhtemelen. Şimdi göstereyim. İşte o ilerideki konaklayacağımız yer Ata Konağı. Şu beyaz evin ilerisindeki yer.
taş olan, taş kaplama olan yer. Birgi şu anda mahalle konumunda. Eskiden köymüş ama bu Büyükşehir Belediyesi yasasından sonra artık mahalle konumunda olan bir yer. Birgi 2022 yılında Dünya Turizm Örgütü tarafından dünyanın en iyi 32 turizm köyünden birisi seçilmiş. Aynı zamanda 2012'de de UNESCO tarafından Dünya Mirası Geçici listesine eklenmiş burası. İşte burada farklı konaklar var. Çakırağa Konağı var örneğin 18. yüzyıldan kalma. İşte Aydınlıoğlu Mehmet Bey Camii var 14. yüzyıldan kayma. Taş. Evet, evet. Ninemiz de geliyor oradan. Kaç yaşında nine? He? 80. Ha. Sen kaç yaşındasın? Ha. Daha Evet. sen iyisin. Allah uzun ömürler versin. İmam Birgi evi türbesi varmış 16. yüzyıldan kalma. Hep 12. 14. 16. yüzyıldan kalma. Teyzelerimiz gelmiş. Ayağım sakat diyor, ölüyorum diyor. Hep böyle taş, yolları da taş. Güzel ama. Doğan SLX. Hatırlarsınız, eskiler hatırlar. Ödemiş'ten geçtik. Biz Ödemiş'i beğenmedim ben gerçi. Çok yani kötü, bakımsız bir yer daha doğrusu. Ama Birgi'deki evler korunmuş. O güzel. Buranın da işte bu Frikler, Lidyalılar, Pergaman Krallığı, işte Romalılar falan bunların egemenliğinde olmuş burası hep. Sonra Aydınlıoğulları Beyliğine geçmiş. Oraya da başkentlik yapmış burası. Tavuklarımız, ineklerimiz. Düz bir köy değil. Evet, bizimki hırsızlık yapıyor. Göz hakkı tabii, bir de sokağa taşmış. Bu sokağa taşan taraf elbette ki bizim hakkımız sayılır. Keşif yapmayı seviyoruz bu şekilde. Bugün günlerden pazar. Kalabalık da. Bayağı kalabalık. Ticarete dönmüş bir durumda. Şimdi az önce onu konuşuyorduk. Nasıl bulduk Birgi'yi diye. Yani dizilerle falan meşhurlaşmış da bir yer. Evet, evleri de tarihi ve eski. Sokakları da öyle. Doğrudur. Ama bakımsız biraz. Bana öyle geldi. Şunlar da çok güzelmiş. Daha bakımlı olabilirdi. İşte bu mesela merkeze araç giriş çıkışı gündüz olmayabilirdi. Belli saatler dışında olmayabilirdi. Meydan kahvesi. İşte burada çok fazla dizi filmler çekildiği için popülerlik kazanmış. Örneğin Yeşil Deniz dizisinin çekildiği ev burasıymış ve ücretsiz de gezilebiliyormuş. Daha net görüyorum bir gezdikçe. Tamamen ticari bir alana dönüşmüş ya. Yani gezmek falan mümkün değil. Yani her yer, konakların içi bile, konaklar bile konaklıktan çıkmış yani. Konak olmaktan çıkmış. Tamamen bir kafeterya falan filan. Bilemedim. Keşke paralı yapsalardı ama kendi orijinalliğini korumuş olsalardı. Ama böyle bir köyün olması turizm açısından güzel bir şey. Yine de olumlu tarafından bakalım. Hani şu traktörler falan olsun ama bu arabalar niye sokulur buraya? Onu da anlamadım. Biraz kaybolalım aralarda. Biraz keşif yapalım. Ara sokaklarda kaybolalım. Severiz keşif yapmayı. Severiz. Buyurun, Birgi'de 16. yüzyıldan kalıp sonradan tuğlayla restore edilen Birgi evleri. Tarihi Birgi evi. ana cadde üzerinde bazı yerler evet korunmuş ama gördüğümüz kadarıyla buralarda o kadar bakımlı değil. Mesela işte bu sonradan yapılmış tuğladan bir ev. O açıdan biraz hayal kırıklığı yarattı bende. 2022 yılında Dünya Turizm Örgütü tarafından dünyanın en iyi 32 köyü içinde seçilmiş ama bilemedim. Orijinal evleri güzel. Birgi'nin sokaklarında dolaşıyoruz. Saat epey oldu yani 3'e falan geldi. Ama sabahki kahvaltı için özellikle Sevim'e ve Osman'a çok teşekkür ediyoruz. Müthiş kahvaltıydı. Tadı damağımızda kaldı. Çok güzeldi gerçekten, peynirleriyle, kendi yaptığı reçelleriyle, gözlemeleriyle. Hepsi organikti, hepsi. Yoğurdu, yoğurt kaymağı. Çok güzeldi gerçekten hepsi. Sağ olsun. Öyle doymuşum ki. Birazdan güzel bir kahve içeriz. Birgi'nin sokakları bu şekilde. Güzel, fena değil. Görmek gerekir yani. Umarız daha güzel olur, daha bakımlı olur. Çok fazla var bu tür konaklardan. Ama pazar günü de müthiş kalabalık. Biz trenin pazarı salı günü. Ünlü pazarı var. Dünyanın en büyük
ikinci pazarıymış. Tire pazarı. Hani hem onu görelim diye pazar gününe Birgi, işte pazartesi günü Gölcük, salı günü Tire'de gezmiş oluruz diye düşündük. O nedenle bu şekilde planladık 3 günümüzü. Ama pazar günü de burası aşırı kalabalık. Kasım'ın ortasındayız. Birgi geleneksel taş evleri. Onlarla ilgili bir bilgi var burada. Zemin katları taş, üst kat ve tavanları ahşap. 2 katlı evler şeklindeymiş. Kestane ağaçları ve killi toprak Birgi mimarisinin temel unsurlarını oluşturuyormuş. Tabii ki birçok yerde taş evlerde olduğu gibi burada da yazın serin, kışın sıcak bir ortam sağlıyormuş. Sabah kaldığımız arkadaş Sevim de benim eşim sağlıkçı, diş protez teknisyeni. Sağlık iş kolundandı Sevim arkadaş. Sağlıkçılara minnettarız. Çok güzel manzaraları var her yerde. Doğası çok güzel. Yine bu da konaklarından bir tanesi. Beyzade Konağı. Sokağa da ismini vermiş aynı zamanda. Selamünaleyküm. Bu şekilde onarımda olan evleri de var. Kapıları falan eski. Biraz önce bahsettiğim dünyanın en iyi 32 turizm köyünden biri olduğuna dair bir tabela var. Hemen yanında Büyük İslam alimi İmam Birgivi'nin derslerini verdiği Ataullah Efendi Medresesi var. Burada da bir bilgilendirme tabelası var. Sultan II. Selim'in hocası Birgili Ataullah Efendi tarafından 1570 yılından önce yaptırılmış. Hemen karşısında da şu anda onarımda olan tarihi camileri var. Burası da meydan. Zaten şurada Çınar'ın olduğu yerde Çınar altında bir kafe, çay içilen bir yer var. Kahve ve çay içilen bir yer. Az önce aşağıda gördüğümüz işte Kerimoğlu Konağı, tadilatta olan Kerimoğlu Konağı'nın üstten görünümü. Gazi Umur Bey, Gazi Mehmet Bey'in oğlu olan ve 18 yaşında denizcilik hayatına başlayan Umur Bey. Aydınlı oğulları Beyliği'nin 3. hükümdarı olduğunda 25 yaşındaymış. Açık güzel. Şu yukarısı meydandı. Meydandan sonra aşağıya doğru inerken, yani biz yukarıdan başladık. Arabayı yukarıya park ettik. Şimdi aşağıya doğru gideceğiz. Sonrasında tekrar geri yukarıya döneceğiz. Aşağıya doğru giderken bakımlı ve güzel gözüküyor. Yukarılarda, sokaklarda bakımsız yerler çok fazla ama bu ana caddenin olduğu yer bakımlı ve güzel gözüküyor. Çok fazla da ziyaretçi akını var. Bunun nedeninin büyük bir kısmının diziler olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü gençler çok fazla. Normalde gençler bu kadar çok tarihe ve tarihi mekanlara ilgi göstermezler günümüzde. Fakat çok fazla ilgi var gençler tarafından da. Onun da nedeninin burada çekilen diziler olduğunu düşünüyorum ben. Yanılıyor olabilirim tabii ki. Benim kişisel yorumum. Güzel olmuş. Ha, çok güzel çizmişler. Evet. Yonca Art. Güzelleştirmişler binalarını. Yine köy kahvesinin olduğu sokak. Meydan diyelim daha doğrusu. Eski dedelerimizin giydiği şeyler, deri yelekler. Burada bir fıstıkçı fıstık satıyor. Şu Birgi Ödev Evi. Neyse artık. Evet. Burası da kahvesi sanırım. Köy meydanlarından bir tanesi. Yukarıda da bir meydan vardı ama burası da bir meydan. Evet. Karşıda da yine yamaçta Birgi evlerinden var. Birgi evlerine de bir bakalım. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. İşte çaylarımız da burada. Evet. Karşı yamaçta da şurada da köy evleri var. Sağda da camimiz. Oo, şu tepede bile var. Bu şekilde
bir tarih. Saliha Hanım. Taş konağı burası. Pansiyon, butik pansiyon, otel tarzında. Yine tarihi camisinden ezan okunuyor. Çocuk parkının olduğu yer. Yine karşıda Birgi Tarihi Evleri. Bu da diğer ana caddelerinden bir tanesi. İşte şurada da Yeni Gelin Köy Evi. Yeni Gelin Evi. Aynı zamanda pansiyon, otel olarak da işletiliyor. Burası muhtemelen işte kurumuş olan bir dere yatağı. Sağında ve solunda Birgi'nin tarihi evleri konumlanmış. Bunun iki yanındaki ana caddelerin bakımı fena değil. Bu caddelerin üstündeki evlerin de aynı şekilde. Yukarıda da Çakır Ağa Konağı var. Çakır Ağa Konağı. Buraya müze kartla giriş yapılıyor. Bir girelim bakalım. Çakır Ağa Konağı ile ilgili burada bir bilgilendirme tabelası da var. Konağın girişinde böyle bir bilet yeri var. Müze kartla ücretsiz bir şekilde girebiliyorsunuz. Yine içeride de bilgiler var. Burada da Birgi ile ilgili bilgiler var. Hem İngilizce hem Türkçe. Ama dışarıdan güzel görünen bir konak. İşte yukarılara çıktıkça dış avlu da görülüyor. Köyün de bir miktarı görülüyor. İstanbul Odası. İkinci kat. Ve en üst kat. Selfie çekenler. İşte o kuruyan dere Sarı Yar Deresi. Yukarıya doğru çıkarken onun sağ tarafındaki sokaklardan bir tanesi de çok güzel. Yani dediğim gibi buraya araçların sokması güzel bir şey değil ama neyse yapılacak bir şey yok. Aynı şeyleri tekrarlamayalım. İşte bu sokak. Bu sokağın eski bir fotoğrafını da koymuşlar. Evet. Olmaz buralarda. Bu sokak da bakımlı bir sokak yani. İşte bakın kapıya bakın. Müthiş. Bu tarihi evlerin kapıları zaten çok harika oluyor ya. Bazı sokaklar bu şekilde çok bakımlı ve güzel. Derviş Ağa Medresesi kitabesi. Medresenin avlusuna açılan bir yer. Üstte kafeterya tarzında bir şey var. Kuyusu var. Bu şekilde oda bölümleri var. Bu şekilde eski yapıların çoğu restore edilmiş. Birgi sofrası. Fiyatları fena değil, uygun. Genelde de insanlar burada duruyorlar. Çok kalabalık da bir yer. Kelle paça 100 lira. Lahmacun 100. Zeytinyağlılar 100. İçerisi de bu şekilde. Bayağı da kalabalık bir yer. İşte. Ama duman altı kebaplar falan da olduğu için muhtemelen duman altı bir yer. Köfteler falan mı veya ızgaralar var. Ama
sulu yemekler de var bu şekilde. Nursel lahmacun söyledi. Aynı zamanda acılı şalgam. Ben ayran söyledim. Ne ayranıymış bakalım. Balkan ayranı. Nasıl? Yani burası neydi? Bilgi sofrası. Ödemiş köftesi söyledim ben de. Bakalım nasıl olacak. Aşağıdaki masalar da ilginç. Onu göstereyim. Dikiş makinesi şeklinde. Çocukların oturduğu masa da öyle bakın. Buradaki de öyle. Buradaki masalar da güzel böyle ahşaptan. İçerisi de orijinaldi zaten. Göstermiştim. Ödemiş köftemiz geldi. Yalnız aklınızda olsun. Ödemiş köfte isterseniz çok çok geç geliyor. Bir tadına bakacağım şimdi. Her yörenin bir köftesi olur ya işte. O tarzda bir şey. Güzel, fena değil yani, iyi pişmiş. Kıtırımsı biraz. Ekmekle birlikte Adapazarı ıslama köfteye çok benziyor. Adapazarı ıslama köfte daha ince, yayvan, böyle daha az pişmiş buna göre. Ama tarzı ona benziyor. Kaldığımız konaktaki oda bu şekilde. İşte banyosu burası. Burası da yatak odasının olduğu yer. Geniş, büyük yatakları. Oda da geniş, fena değil. 2500 lira dediğim gibi. Kahvaltı dahil. Kaldığımız yerin dışarıdan görünümü. Böyle bir bahçesi var. Sabah kahvaltı için kalktık. Sobalar yanıyor. Düzenlemeleri de güzel. İnek sesleri, horoz sesleri, köpek sesleri. Bildiğimiz köy havası. Evi de güzel. Onarımını yapıp, bakımını yapıp güzel, çok güzel bir şekilde hizmete sunmuşlar. İçerisinde de orijinalliğini hiç bozmamışlar. Zaten evin içine ayakkabıyla girilemiyor. Terlikle giriyorsunuz. Odalara yukarıya çıkarken aşağıda ayakkabılarınızı bırakıyorsunuz. Ata konağı. Kahvaltımız da geldi. Zengin bir kahvaltı çeşidi var. Biraz tadına da baktım. Gayet de güzel. Erken kalktık biz. Sabah 9'da başlıyor burada. Şu karşıda da bir güvercinler için yuva yapmışlar. Onu da göstereyim dedim. Evet, çok güzel, çok hoş. Kahvaltımızı yapalım şimdi beraber.